بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха таханлера дарсехьа Ӏусмани дийцарехь хьахийра. И Ӏусман вуьйцуша, иза шен даьхница, шен Ӏибадатца ялсамане эцна стаг вара иза аьлла. Ткъа Ӏусманца иштта эцнера и ялсамане. Амма дуккха нахана тахана ялсамане ша велчхьана шена иштанехьа схьахила езаш санна лела кху дуьнен чохь. Кху дуьненца-м ца лела уьш иштта, эхартца иштта лела уьш. ХӀара дуьне шена иштанехь хир даций хууша, кху дуьненна тӀаьхьа а волий, хотта а хӀуттий, вижар, гӀаттар а доцуш, сатасале балха воьдуш, сарахь бен цӀа ца вогӀуш, тӀаккха дӀавижа бен пайде воцуш, шен доьзалца, накъосташца, шен деца-ненаца марзо эца а воцуш, тӀаккха дерриге бӀаьрса а дайна, хӀара дуьне лоьхуш, поппарх йина йолу, поппарх еш йолу, хӀокху дуьнен чохь хӀусам ян гӀерташ, поппарх йолу хӀусам хӀокху дуьнен чохь ян гӀерташ, оцу кепара хотта а хӀуттий, мацалла, хьагалла, шело, хало, кӀадвалар, тӀаккха шен могашалла цу балхахь дӀаялар, и дерриге ла реза хуьлу кху дуьнен чохь цхьа поппарх хӀусам йоттархьама, кху дуьнен чохь цхьа хаза цӀено дина охьахаархьама, цхьа хаза шена машен хахкархьама, шен хӀусам чу шена цхьа хаза чохь оьшург эцна ваха охьахаархьама, и дерриге вай дагардина долу белхаш тӀе а лоций, уьш доллушехь, и шело, хало, кӀадвалар, мацвалар, могашалла дӀаялар, тӀаккха кхин цхьаьнций эца, марзо эца хан а йоцуш, деккъа балхана тӀаьхьа а ваьлла, ша лела дезаш волушехь, дитахь ламаз дуьтуш, дитахь рузба а дуьтуш, дӀаяккха езахь маж йоккхуш, охьадаккха дезахь хьиджаб охьадоккхуш, иштта и ша беш болу болх а хьарам балахь а, я и хьарам бу-бац ца хьожуш, и шена хьарам буй хиъначул тӀаьхьа и болх ша Ӏадбитахь а, Дала шена Ловхьул-Махьфуза чохь ша кхолла а кхоллий, 50 000 шо хьалха шена яздина долу рицкъ и шена дӀадер ду моьттуш. Дала шена яздина долу рицкъ ша хӀинца хӀара хьарам болх дӀахецахь, шен и дӀадер ду моьттуш. Ша ламаз ца дича, и болх гӀуллакх хуьлуш бацаш болу болх ша юкъара битахь, шена Дала яздина долу рицкъ ца кхочуш дуьсур ду моьттуш. Рузба юкъара дитиний бен шега ца балуш болу болх ша Ӏадбитахь, шена Дала яздина долу рицкъ юкъара дуьсур ду моьттуш, и схьа ца кхочуш шена дуьсур ду моьттуш, иштта оцу кепара кху дуьнено хьера а воккхий, хьера а даьккхина лелаш ду дуккха а адам кху дуьнен чохь. И дерриге хӀунда лелош ду? Поппарх йолу хӀусам чохь шен даго ма-бохху вахархьама. Ткъа мел ваха гӀерта хьо цу поппарх йолу хӀусам чохь аьлла, ахь муьлххачуьнга хаттар дича, керстачунна а хаьа ша лийр волуш вуй. Муьлххачо а лур ду хьуна жоп, 100 шаре ша вер вац аьлла. Муьлхха а ву цу хӀуманна къера, 100 шаре вер вац ша аьлла. 100 шарехь доцуш долу дахарана оццул кӀадлой, хӀуттий, могашалла дӀалуш, шело, хьагалла, мацалла дерриге ловш, кхин цхьанний хӀуманца марзо эца а ван а воцуша, оццул къахьоьгу 100 шарахь долу дахар чохь поппарх йолу хӀусам чу кхача, цу чохь шена ма-тов, шена ма-хетта цу чохь ваха, шена ма-хетта хаза и хӀусам йина, охьахаа гӀерташ, 100 шарахь бен ваха вийш вац и, вай лелаш. Ткъа эхарт дахар мел ду? Цигахь мел ваха веш ву? Цигахь маса бӀе шо ду? Цигахь хан яа яц. Даиман шен цхьа а чаккхе йоцуш долу дахар ду. Ткъа хьекъал долуш волу стаг хӀокху дуьнен чохь 100 шарахь бен шен доцуш долу дахаран оццул кечам беш хилча, даиман чаккхе йоцуш долу дахаран цо мел кечам бан беза? Ткъа и беш мила ву? Маса стаг вевза хьуна цу дахарана иштта кечам беш? Кху дуьненан дахаран, кху дуьненан дахарехь поппарийн хӀусам чохь ваха хьоьгучул ах мукъана а къахьоьгуш, мила гина хьуна, мила вевза хьуна цу эхарт дахаран? Кху дуьнен чохь поппарх йолу хӀусам, мацалла, хьагалла, шело, хало, тӀаккха хьайн йолу марзонаш Ӏадуьтуш бен хьоьга поппарх йолу хӀусам кху дуьнен чохь хьайна кхочуш ца хилча, ишттане хьайна и хӀусам кху дуьнен чохь хуьлуш яций хьайна хууш хилча, дешех детех хӀоьттина йолу эхартара Ялсамане хьайна мичара ер ю аьлла хета хьуна? Оцу хӀуманна жиммал ойла ян деза. Цу хӀуманна жимма ойла йина самавала веза хӀора а, хӀора бусулба а кхета везаш хӀума ду иза. Кху дуьнен чохь поппарх йолу хӀусам а ца хуьлу хьуна ишттанехь. Ткъа эхартахь дешех детех хӀоьттина йолу хӀусам хьуна мичара хир ю ишттанехь? Ахьа 2 минот чохь деш долу фарз ламазах, иза а шен хенан деш ца деш, тӀаьхьара тасбихь я суннат, цу ламазца долу цхьа а суннат ца лардеш, уггар доцу и дина волу агӀо лохий, уггар чехка дина волу агӀо лохий, ахь деш долу дийнахь оцу пхиъ ламазах, 2 минот чохь хӀора ламаз а деш, деш долчу оцу пхиъ ламазаха дешех детех йолу хӀусам хьайга эцалур ю аьлла хета хьуна? Эца езаш яй и хӀусам, амма ишттанехь схьалуш ма яц иза. Кху дуьнен чохь йолу поппарх йолу хӀусам эца ахь мел къахьоьгу, вай хӀинца дийцина долу дерриге хӀума а ловш. Шело, хьагал, мацал, кӀадвалар, могушалла дӀаялар, и дерриге а ловш, дуьнен чохь поппарх йолу хӀусам яккха гӀерта хьо, иза а вац хьо кху дуьнен чохь 100 шарахь ваха везаш а. Ткъа эхартахь даиман чеккхе йоцуш долчу дахарехьа дешех детех хӀоьттина хӀусам эца дезаш ву хьо. Ахь мел къахьегна и хӀусам эца? Дуьнен чохь йолу поппарх йолу хӀусам эца ахь мел къахьегна хьажа, иза хьуна гонахьа волчунна а, хьуна хьайна а гуш ду. ТӀаккха эхартахь йолу дешех детех хӀоьттина йолу хӀусам эца хьо мел къахьоьгуш ву, я хьайн дахарехь ахь мел къахьегна хьажа, тӀаккха хьо хӀокху дуьнен чохь волуш хуур ду хьуна хьайн цигахь болу меттиг. Цигахь ялсамани ишттанехьа дӀасаекъур йолуш санна, шена цу ялсаманица кхаъ баьккхинчу санна, паргӀат хуьлу дуккха бусулба нах. Ткъа и баккъал цу ялсаманица кхаъ баьккхина болу нах амма иштта паргӀат ма ца хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша пайхамар волушшехь, пайхамаршна юкъахь, элчанашна юкъахь уггар вазвина, сийлахь вина, шел лакхара кхин кхоллар дан а доцуш, АллахӀа уггар лакхара кхоьллина адам ша доллушехь, дӀа мел дахана къиношна а, кхин тӀе хьайн дахарехь тӀе мел ахь дийр долчу къиношна а гечдина хьуна ша аьлла, Дала шега хаам бина воллушехь, дуьнен чохь воллушехь, ялсаманица кхаъ баьккхина ша воллушехь, пайхамар ши ког эккхалц ламазехь лаьтташ хилла. Дукха дӀахӀуттий, лаьттий, цӀий чу дуссий, и кӀажош, когаш лелхаш хилла цуьнан. Ткъа Ӏаишат, цуьнан хӀусамнанас, цецйолий хоттуш хилла: «Ванах, хьуна дӀа мел дахана, тӀе мел догӀу къиношна а гечдина хилча, хӀоккхул къа хӀунда хьоьгу ахь?» олий. ТӀаккха пайхамар олуш хилла: «Вай, хӀоккхул Дала шена дика дина хилча, оццул Дала шена дика дина хилча, Далла баркалле хила ца веза ша? Сайн хӀоккхул гечдича, ялсаманица кхаъ баьккхича, кхидӀа паргӀатваьлла сайн луъург лело деза ас? Далла баркалла ала ца деза, хьайна дика дина волчу, хьо санна долу адамна ма олу ахь баркалла? Цуьнан хьалха корта охьа а таӀабой, кӀеза а хуьлий ма лела хьо хьайна жимма дика дина, хьайна жимма кисана хӀума таӀийначу стагана хьалха, хьо санна адам и доллушехь. Ткъа хьо кхоьллина волчу АллахӀа хьайна оццул дика дича, кхин хӀумма ца хилчи а, хьо бусулба ма кхоьллина цо. Дала хьайна кхидолу делла ниӀматаш дагардан воьлча-м, хьо уьш дагардина вер а вац вай хӀора а. Тахана вайна яьржина йолу цамгар царний, масала, коронавирус. И цамгар кхетта са ца даӀалучун, и кхеттачун, и кхеттарг кхин дика кхетар ву, и ца кхеттарг нехан хьал гуш, тахана верриге а кхетало. Са ца даккхалуш висинчун бетта тӀе хӀума а йиллина, са даӀийта дезча, цу хӀуманах хӀора шен са доӀуш йолу, оьцуш йолу оцу баллонах ахча дала дезча, тӀаккха кхета хӀума ма дай Дала шена делла долу ниӀматан. Хьо 30 шарахь, 40 шарахь, 50 шарахь кху дуьнен чохь ваьхнехь, ахь хӀора дийнахь 24 сахьтехь соцуш доцуш, ахь доькъуш долчу санах мел ахча дӀаделла ахь? Мел мах дӀабелла ахь цуьнан? Цхьа а мах ца белла. Иштта хьан хазар ду, гар ду, хьан юъ яар ду, я ам Ӏовш, ца Ӏовш бен доцуш, дӀа чу тоттий паргӀат ма волу хьо. Цу кийрахь хьан и дерриге хӀора шен-шен метте дӀахӀоттош, цӀий даккха дезачух цӀий доккхуш, пайде яла езарг пайде йоккхуш, саца езарг сацош, и дерриге хьуна лелош верг мила ву? И АллахӀ лелош доцуш, хьан лоьраш тӀе а оьхуш, и лело дезча, ахь мел мах лур бара? Мичара къахьоьгуш лур дара ахь цунах ахча дӀа? Муха вехар вара хьо кху дуьнен чохь? Иштта и ниӀматаш дагардина девр дац. Иштта дукха ду уьш. Амма церах уггар доккха ниӀмат ду, шел доккхий ниӀмат хир йиш йоцуш, АллахӀа бусулба кхоьллина хьо. ДӀагӀо муьлхха керста махкахой, дӀасахьажа, бӀаьннашкахь, эзарнашкахь адамаш, миллионашкахь адамаш го хьуна, Делах ца тешаш, керста долуш. Уьш иштта долуш лахь билггал хаьа хьуна, цхьа а чаккхе йоцуш йолу жоьжахати юй царна хьоьжуш ерг. Ткъа хьо бусулба кхоьллина Дала оцу массарна юкъара. ТӀаккха хила ца везара хьо цу Далла баркалле. Амма дукхах долу адам дац цу хӀуманна ойла еш. ТӀаккха иштта пайхамар баркалле хилар, шена дӀа мел дахана долу, тӀе мел дийр долу къинош шена гечдина воллушехь, ялсаманица кхаъ баьккхина ша воллушехь, пайхамар ламазехь буьйсанаш йогӀуш. Иштта хьегара и къа, Далла баркалле хила гӀерташ. Ткъа вайна и къинош дӀадаханчарна я тӀедогӀучарна гечдийр ду аьлла баьккхина кхаъ бац, я ялсаманица баьккхина кхаъ бац. ТӀаккха дешех детех йоьттина йолу ялсаманене сатуьйсуш ду вай, кху дуьнен чохь поппарх йоьттина йолу хӀусам йотта гӀерташ, и эхарт дицдина ваьш лелаш доллушехь. Ахь цхьа жимма Далла Ӏибадат дар хьокъехь ахь хӀума алахьа, йиш ца хуьлу, кӀадло, далур доцуш хӀума хуьлу, и хӀума дан ницкъ ца кхочуш хуьлу, мел зоьртал верг, мел чӀогӀа спортсмен ву бохург, дӀахӀоьттина ламазехь ца латтало цхьана сахьтехь. Иштта хуьлу хьал, амма дуьнен чуьра шена поппарх йолу хӀусам йотта, дийно сарралц арахь сатасале ара а волий, арахь Ӏаржъяллалц болх бан могушалла хуьлу, стройкехь болх бан а хуьлу, кхин халчехь болх бан а хуьлу, миччахьана уггар шийлачу метте дӀавахана а хуьлу, до лаьтта буха вахана а болх бан могушалла хуьлу, и могушалла шен дӀаяллуш юй, дӀайолуш юй шена гуш яхьа, тӀаккха а реза а хуьлу. Поппарх йолу хӀусам чу ваха гӀерташ, поппарх йолу хӀусам эца гӀерташ. Амма дешех детех йоьттина йолу хӀусам эца, дийнахь цхьа жуз мукъана Къуръан деша аьлча, йиш яц сан олу тӀаккха. 24 сахьтан юкъара дешех детех йоьттина йолу хӀусам эца дӀадала цхьа сахьт ца хуьлу, амма дуьнен чохь йолу, 100 шарахь ша ваха дезаш доцуш долчу дахарехь йолу поппарх йолу хӀусам эца, цуьнан хьоьга 10 сахьтехь а лаххара дийнахь къа. ТӀаккха хӀокхахь хьажа везаш дерг, хӀораммо талла дезаш дерг шен хьал ду. Ванах ша Делах тешаш вуй те, цу эхартах ша тешаш вуй те, цу эхартахь шен дахар дуй, цигахь ша ваха везаш вуй, цигахь ялсамане иштане схьалуш яций, кху дуьнен чохь йолу поппарх йолу хӀусам а шена иштане хуьлуш ца хилча, поппарх йолу хӀусам а къа а хьоьгуш, кӀадлуш, могушалла дӀа а луш, букъ хӀаллакбеш, тӀаккха букъ даьӀахк хӀаллакъеш, кхин масане ду уьш, куьйгаш хӀаллакдеш, куьйгаш дохош, шеллуш, и дерриге тӀе а лаьцна ша, оццул къа а хьоьгуш дуьнен чохь поппарх йолу хӀусам яккха гӀерташ ша и къа хьоьгуш хилча, эхартахь йолу деше детех йоьттина йолу хӀусам яккха а ца деза ша цхьа къа хьега аьлла кхета веза бусулба стаг. Нагахь и цунах кхеташ вацахь, тӀаккха шен Делах тешар карладаккха деза цо. Ванах со Делах тешаш мукъана вуй техьа, со цу эхартах тешаш мукъана вуй техьа аьлла, цу эхартахь дахар хилар, цу эхартахь ялсаман хилар, я жоьжахат хилар, цу шиннах цхьаьна чу ша кхача везаш хилар, и ялсаманан дӀабала мах шайгахь бацахь, ялсаман шега эцалуш яцахь, шен кхочушъерг жоьжахат бен ца хилар, цунах ша тешаш вуй теша аьлла, и карладаккха деза. ТӀаккха карор ю хан. Цкъа а гиний хьуна хьайн дахарехь цхьа а бусулба стаг Къуръан доьшуш волуш тахана балха ваха лара ца вира со олуш, ламаз деш тахана балха ваха лара ца вира со олуш? Гур ву ала а хала ду иштта дерг. Амма болх беш ву со лара ца во, доьшуш ву со лара ца во Къуръан деша олуш верг а хьуна хӀора а караво иштта. Йиш ца хуьлу сан Къуръан деша, цхьа жуз дийнахь Къуръан деша йиш ца хуьлу сан бохуш волу стаг ялсаманега са хӀунда туьйсу? Муьлха хӀуманца туьйсу ахь цу ялсамане са? Хьуна ма хаьа айхьа дийнахь мел къа хьоьгу, поппарх йолу хӀусам яккха гӀерташ, и эца гӀерташ. Ткъа дийнахь цхьа жуз Къуръан а хьоьга дешалуш ца хилча, 15-20 минутехь доьшуш долу Ӏуьйранна-суьйранна азкарш а хьоьга дешалуш ца хилча, ламаз деш долу суннаташ 5 минот, 10 минот бен дела ца езашехь, царна дӀа уьш а хьоьга далуш ца хилча, буьйсанна тахӀаджудан дӀавижале дина а, 11 ракаӀат дина а, доцца дина а, цхьана 15 минотехь дина а, уьш а хьоьга далуш ца хилча, ши ракаӀат дина а, духьа хьоьга далуш ца хилча, дийнахь сом делла а хьоьга сагӀина хӀума яллуш а ца хилча, ламаз дина ваьлча, фарз ламазан тӀаьхьара тесбахь даккха а хьан хан ца хилча, ахь муьлхачу ялсамане сатуьйсу? Оццул йорах хьуна хӀунда хета и ялсамане? Ахь кху дуьнен чохь поппарх йоьттина йолу хӀусам ма, 100 шарахь хьуна и лаьтташ а ма ца хуьлу, 100 шо даллалц хьан и юха калъяккха езаш хуьлу. Ткъа эхартахь деших детех йоьттина йолу хӀусам, даиманна а хьуна чохь ваха юттуш йолу хӀусам, и мел чӀогӀа йотта езаш ю. Кхин хӀума ца хилча а, ша ма ю и деших детех йоьттина. Ахь чу оьцуш йолу хӀуманаш, кхузахь дуьнен чохь ахь оьцуш йолу хӀума хьайн хӀусаме чу, дечигах, эчигах, иштта цу тайпа хуьлу хьайн чу оьцуш йолу пхьегӀа ерг а. Ткъа цигахь хьан чу оьцуш йолу пхьегӀа ерг, коьрта хьокхуш йолу хӀума а цхьаьна деших детех ма ю. НеӀарий, тӀам а цхьаьна деших детех бу. Оццул йолу ялсамани хьуна муха хета оццул йорах, оццул аьлла ца деш долу хӀуманца хьайна и кхочур ю аьлла хьуна хӀунда хета? Цундела юха а тӀаккха хӀораммо шен ийман, шен цунах тешар и карладаккха деза. Хийламмо олу, ийман дац шен, ийман гӀийла ду шен. Ахь ийман дац, ийман гӀийла ду аьлча, чекхдолу хьан иза. Дуьнен чохь балха ца воьдуш ма ца Ӏа хьо, ийман дац сан олий, ийман гӀийла ду сан олий. Дуьнен чу балха ма воьду хьо, цхьанне Ӏуьйранна тӀаьхьа а ца вуьйш. Балхара цӀахь ма сецнехь, тӀаккха Ӏуьйра ламазе гӀатта ца ло со олу. Балха воьдучу хенахь ца вуьсу цкъа а, тӀехь висахь цхьа наггахь бен. Амма Ӏуьйра ламазан хӀора дийнахь вуьсу тӀехь цхьа наггахь гӀаттахь бен гӀатта а ца гӀоттуш. Цундела юха а тӀаккха талла дезаш дерг шен Делах тешар ду. Со вуй те Делах тешаш, цу эхартах тешаш, цу ялсамани жоьжахатех тешаш вуй те ша аьлла, и ду карладаккха дезаш дерг хӀораммо а. И ду кхузахь оьшуш дерг. Тешаш хилча-м, хьекъал долуш стаг цу тайпа дерг лело йиш ма яц. Хьекъал долуш стаг муха лелор ду, ойла ехьа, 100 шарахь бен ша вехар вац кху дуьнен чохь, 100 шаре ша вер вац эр ду хьоьга муьлххачо а. Ткъа кху чохь, оцу 100 шар чохь, кху дуьнен чохь ваха цо шена кечйош йолу хӀусам а поппарх йолу хӀусам бен яц. И хӀусам шена кечъян, Ӏуьйранна са а тасале ара а волуш, арахь Ӏаржъеллаш бен чу а ца вогӀуш, кӀадлуш, мацлуш, хьаьглуш, могушалла дӀа а луш, шен букъ талхош, куьйгаш талхош, шен ло ловш къахьоьгу цо. ТӀаккха эхартахь даиман долчу дахарехь, даиманна а шена ваха ялсамани, дешех детех йолу ялсамани эца, деш цхьа а хӀума дац цо. Дахь уггар дукха дечо, дахь хала а атта а дийнахь пхи ламаз доцург. Цундела ду цигахь оьшуш дерг, ша тешаш вуй те цу Делах, цу эхартах бохуш дерг карладаккха дезаш, цуьнан оьшуш ду иза. Ӏусманас ма-эццара ялсамани ша дуьнен чохь волуш эца езаш ю, долчо шен даьхница, даьхни долчо а, доцчо а шен деш долу Ӏибадатца. Ӏусманна ша даьхница эцна аьлла паргӀата а ца ваьллера. Ӏусманна пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа маьждиг чу а воьдий, Ӏуьйра ламаз хан хилале цхьана ракаӀатехь, тахӀаджуд цхьана ракаӀатехьа Къуръан дуьххьара дуьйна чекхдаллалц доьший чекхдоккхуш вара. Иштта эцнера Ӏусманас и ялсамани. Ша иштта эцна аьлла ца Ӏаш, юха а шен даьхница харжа а йора цо. Жайни тӀехь аша ма-дешшара, 950 говр шена тӀехь мел оьшуш долу хӀуманца Ӏусманас кечдина гӀазотан, Табук гӀазотан дӀаделира бохуш дерг. Шу йоьшуш сиха тӀеха а ца довлуш цуьнан жиммал ойла йинехьа кхетта хир ду. Тахана Вай хьолаца цо динарг хӀун ду? 950 машен ю цо дӀаелларг. Цу чохь оьшуш дерг дерриге, чу герз а, яа хӀума, дерриге хӀума чу диллина. 950 машен ю цо дӀаелларг, тахана вай хьолаца. Цу замангахь машен ма яра иза. Цу замангара тоьлла болу бахам ма бара иза. Аццул бахам ма цхьана стага шен долара дӀабеллира пайхамар. И цхьа хӀума дац цо динарг, деккъа и цхьа хӀума дац цо динарг. Делан новкъан, Делан динан, ялсамани шена эцархьама, тӀаккха цу эхартан шена кечам беш, цо кхоъ ца дора. Ткъа тахана ахь мел доккху и сагӀа? Мел даьккхина ахь хьо 20 шарахь, 30, 50 шарахь хьо ваьхнехь, дагадейтахьа айхьа хьайн карадеана долчу бахамах айхьа даьккхина сагӀа? Цхьаволчо ша оццул хьал долуш ца хилла эр ду. Хьо хьал долуш ца хиллехь а, хьайн долчу хьолах мел даьккхина ахь, я мел доккхуш ву хьо, хьайга даккхалуш дерг мукъана а? Дийнахь цхьа сом, ах сом мукъана а лой ахь сагӀина? ХӀора дийнахь цхьа сом, ах сом луш а лой ахь? Иза а ца далло, туьма сагӀина а ца далло, амма Ӏусманса 950 вай замангара машен, цу чохь тӀам гӀирсан оьшуш долу герз, дег, юург, дерриге хӀума чу доьттина, и дерриге цкъа дӀаделлира цхьана меттехь сагӀина. ХӀунда аьлча и ялсамани оьцуш вара, поппарах йолу хӀусам оьцуш вацара, ялсамани оьцуш вара и дешех, детех йоьттина йолу. Цундела Дала цунна яла а елира иза. Дуьнен чохь воллушехь цуьнга кхаъ боккхуш. Иштта яккха езаш ю и ялсамани, и ю аьлча цунах тешаш волчо. И ю аьлча цунах тешаш волчо иштта и ца яккха кхин бахьана дан а дац. Цундела шен тешар калдаккха дезаш ду цу хӀуманна ша оццула хилалуш вацахь. Ламаз шега кхоччуш далуш дацахь, суннат шега далуш дацахь, тӀаккха цу хӀуманах шена хало хуьлу, Къуръан дешарх шена хало хуьлу, азкар, кхидерг, цу хӀуманах шен аьтто ца хуьлу, уьш лело хан ца хуьлу шена, йиш яц шен бохуш, дуьнен тӀехь а ваьлла лелаш волчунна дагадаийта деза, цу эхартахь ша муха вехар ву, мичахь вехар ву те аьлла. Кху дуьнен чохь ам хӀусам кечйора ша, ша хӀара кечйина а валале, ша хӀара кечйина, кхоччуш кечйина ваьлла, ша охьахаале, ша лийр ву, тӀаккха шена тӀаьхьа бохуш болу шен доьзало а цхьаьна, цхьа а шен пусар ца деш, дӀасакхуьйсуш лаьттара йолу хӀусам кечйо цо. Масане гина вайна хӀоранна а дас шен доьзална вала хӀотталц къа хьоьгуш, дас я нанас вала хӀотталц къа хьоьгуш, шайн дахар, могушалла дерриге дӀа а луш, хӀусам кечво гӀерташ, шен доьзална Ӏан меттиг кечво гӀерташ, уьш бахийта гӀерташ, бохкуш болуш. И дина уьш дика бовла а бовлий, шайн даган дика хӀинца-м кхачо йолччул хӀума ди ас аьлла, шайн даган дика там хилла уьш охьа а ховшале, Ӏожалла тӀе а кхочуьлле уьш. Цул тӀаьхьа церан доьзална хӀорш дага а ца богӀу. 40 де даьлча сагӀа доккху, шо де кхаьчча сагӀа доккху олий, наха леладо олий, цхьа политикан, и цхьа ши хӀума до, цул тӀаьхьа цхьамма хьахийча, хӀа, чӀогӀа дика да вара тхан, дика нана яра тхан олий, тӀехдолу. Айхьа лелийначух жоп дала дезаш верг а хьо хуьлу тӀаккха цу эхартахь хьо дӀакхаьчча, цунах жоп дала дезаш дерг а хьо хуьлу, хьарам даьккхинехь, хьанал даьккхинехь, ламаз дуьтуш даьккхинехь, тӀаккха хьиджаб дӀадоккхуш, маж дӀайоккхуш даьккхинехь, оцу дерригенах жоп дала вуьйш верг хьо хуьлу, хьуна доӀа дан а цхьаьна хьан доьзал а ца хуьлу, я цу эхартахь меттиг а ца хуьлу хьуна. Цундела дуьнен дахар ма лаха, дуьнен дахар ма даккха бохург дац. Хьайна ма луъу лаха дуьнен дахар. Хьайна ма луъу хьанал дерг миллионаш гулде, миллиардаш гулде, цхьа а новкъарло яц. Делахь эхарт диц ма де. ХӀара дуьне ма лаххара, цуьнан царний эхарт хила деза хьан лахаш. Дуьне лехчахьана, дуьнен чохь ваьхчахьана волуш вац хьо, эхартахь а хьайн дахар дуй, цигахь хьо ваха везаш вуй хаа деза хьуна. И хьайн хан екъа мукъане а еза, ерриге дӀалуш яцахь а, ах сов дӀалуш яцахь а, ах екъна екъа мукъане а еза. тӀаккха хан, 24 сахьт далахь, 12 сахьт дуьненна ду, 12 сахьт эхартан ду аьлла, декъа мукъане а ма деза бусулба стаг. Оццул ахь и декъчи а кӀезиг дуй, муьлхха хьекъал долчунна хууш ма ду, хӀунда аьлча 12 сахьт поппарах йолу хӀусам яккха гӀерташ, 12 сахьт дешех детех йолу хӀусам яккха гӀерташ ахь даьккхича, муьлхха хьекъал долчунна хууш ма ду и лартӀахь хӀума даций. Далахь, и лартӀахь дацахь а мегар ду вайна, иштта декъа мукъане а деха хьайн дахар. Оццул хьо хьайн дахар доькъуш ца хилча, хьо муха яккха воллу и ялсамани? Мичахь ваха воллу хьо цу эхартахь? Иштане хьайна и хӀама хьан яла ерзе сатуьйсу ахь? Кху дуьнен чохь хьайна оццул айхьа къахьегча бен хуьлуш йоцуш йолу хӀусам ма, дешех детех ерг цигахь эхартахь хьайна цхьанхьа Ӏуьллуш караерзе сатуьйсу ахь? Цу хӀуманна само ян еза, цундела бусулба стаг сема хила веза. ХӀара дуьне дахар хьо хьайн даго бохуш йолу хӀусам кечйина, тойина, ков-керт дина, кертахь хьайна оьшург чохь, кертахь хьайна оьшург кхочушдина, хьо охьахиъна валале хӀара дахар чекхдолу хьан. Къуръан деша аьлча, мархий бутт тӀебеача, и мархий бутт мукъана а баккха лартӀахь аьлча, ламазца долу суннаташ ларде, ламаз паргӀат де, цхьа жиммал азкар, Дела хьахавар, хилийта Ӏуьйрин-суьйрин долу азкараш мукъана а де аьлча, йиш яц шен бохуша, и йиш шен цхьа хан яьлча хир йолуш санна, и дерриге дахар чекхдолу цуьнан. Йиш яц шен бохуш долу хӀума чӀогӀа адам Ӏехош хӀума ду иза. Цу хӀумане ша Ӏехавайта ца веза бусулба стаг. ХӀунда аьлча хьо йиш яц бохуш, цу эхартан дерг дӀа а диллина хьо Ӏийча, и тӀаьхьа а теттина хьо йиш яц бохуш Ӏийча, и йиш хьан дахарехь кхин хуьлуш а яц. И йиш ахь хилийта езаш ю. Йиш яц бохуш Ӏан везаш вац, ахь хилийта езаш ю иза. Ахь йиш яц аьлла тахана хьайн тӀехдалийтина долу де, и хьуна кхин юхадогӀуш дац. И дӀадаьлла, тӀехдаьлла. Хьо иштта йиш яц бохуша, кху дахарехь дӀавахча хьан дахар чекхдолу. ХӀунда аьлча хӀора де а ма ду хьан иштта цхьана эшшара дӀадоьдуш, тахана балхахь ву, кхана тезета ваха везаш ву, лама, садаӀа дезаш ву, улла цхьа кхидерг ду, хьошалгӀа ваха везаш ву, я хьеший бахка безаш ву. Хьан дерриг а дахар ду иштта. Ахь цундела хьо йиш яц бохуш Ӏийча, и йиш хуьлуш йолу, хӀа, хӀинца хӀара шо садаӀа шо ду хьан, цхьа а тӀе а ца вогӀуш, цхьа а болх хӀума доцуш аьлла, хьо кху дуьненах дӀа а къаьстина, хьо юьстах воккхуш хан кху дуьнен чохь хуьлуш а яц. Хьан дерриг а дахар, хьо кога вахчахьана дуьйна хьо кхидӀа лахьти чу виллалц дӀадоьдуш ду хьан дахар иштта цхьана эшшара. Хилахь балхахь хуьлу хьо, ца хилахь хьошалахь хуьлу хьо, я хьеший тӀебаьхкина хуьлу хьуна, я чохь кертахь гӀуллакх деш хуьлу хьо, иштта дӀа ду и дахар. Тахана йиш ца хили сан Къуръан деша аьлла хила дезаш дац иза. Тахана Къуръан доьшуш йиш ца хили-кх сан балха ваха, тӀаьхьа виси-кх со. Тахана Къуръан доьшуш йиш ца хилла ламазера, ламазехь вицвелла, дукха дегӀа деш, деша ваха, хан хиллий ца хууш вицвелла ламаз тӀера хада. Иштта деша ваха тӀаьхьа виси со тахана. Тахана хьеший тӀеоьцу аьтто бацара сан. Далла дӀалуш яра сан хан. Цуьнан йиш яцара сан шуьца хиъна Ӏа, бохуш хила дезаш ду и дахар. Оццул дерг ма аьлча дукха генара хуьлий и лелор даций хаьа вайна. Оццул дерг ца леладахь а, хӀокху ай лелош долчун юкъа дилла дезаш ду иза. ХӀора дийнахь бусулба стеган шен Далла дӀалуш цхьа хан, цхьа хӀума мукъане а хила деза билгалдина. Къуръанах цхьа дакъа хила деза цуьнан хӀора дийнахь доьшуш. Ӏуьйрин-суьйрин долу азкар, хӀора пхи ламаз, маьждигехь, жамаӀатца деш, зударша шайн чохь шайн хенахь деш, цу фарз ламазашца царна хоттаделла долу суннат ламазаш деш, Ӏуьйрин-суьйрин долу азкараш доьшуш, ламаз, фарз ламазан тӀаьхьара теспахь ца дуьтуш, тахӀаджудах цхьа дакъа дӀалоцуш, духьах цхьа дакъа дӀалоцуш, сагӀа даларх цхьа дакъа дӀалоцуш. Иштта цхьа барам мукъане а хила беза хӀора бусулба стеган, юкъара ца болуьйтуш дӀахьуш. ХӀуъа хилчи а кху дуьнен чохь, кху дуьненах сийна цӀе яьлчи а юкъара балийта йиш йоцуш, и цхьа барам мукъана а хила беза цу эхартах тешаш волчу стеган дӀахьуш. Оццул барам а хьан ца хилча кху дуьнен чохь ларбеш, йиш яц бохуш хьо кху дуьнен тӀехь а ваьлла, вицвелла хьо лелаш хилча, эхартахь хьайн меттиг хьуна хьо дуьнен чохь воллушехь гуш бу-кх, цхьаммо бийца а ца оьшу, цхьаммо кхаъ баккха а ца оьшу.